Pini ladak sarmar meri somar bol pathu kachedan do. Kepathu non jordar piklo. Ingtang piklo risomar atum ta kong ke, sarmar atum ta kong ke. Seta binong ke kehai angring abang ke sarmar atum si durang dak athe risomar atum hai sarmar atum ingtang chet non along ke athe risomar atum ke la jo la inut kangtang thing do, la inut avelo. Lapen akaprek atum an ke kepathu thekthe saidelo risomar atum ke. Lapu ta adi ver risomar lo, ta ladak stopper lo, la risomar lo thangta thekthe la, bol pathu thekthe, pilsi pene do. Ingtang kring krang sarmar atum ingtang kring krang saidet. Jo. Amatsi non risomar atum rem bomlang. Kachiting thektik thektik lo pupu atum seta. Non ladak kehai Ronghang asor bol kepathuji pu la inut do acho-er hek abang risomar lo lata. Lathu ke kachiting thektik lo thangta thekthe anta la. Ekdom bol ta chokhang thekthe. To ya puno alam abang lahelo ladak risomar pen sarmar atum bol kepathu angdung kiti alon do thektik lo. Ilitum kaprek kaprek ne World Cup sarmar pen risomar World Cup pule do asonte kelang bi soji kali. Non kepathu atum arlo ke lapu-an le atum dodun chotlo nang. Kepathu lang be thektik lo. Kelang atum aphan ison sonni alam chingki nang. Pini bol pathu ke risomar atum tong hai ne, sarmar atum tong hai ne, goalkeeper pupu atum tame la-an thek thek vang veda nang nang amat inut ta nepthot, inut ta nepthot. Bol kepathu ke latum ke ningkan sek pen phong vet. Lasi kethekthe lapen ke-un-e aphan chebikoksi kelak angin chepavang aphan anchot. Ladak risomar atum sarmar atum ke-ong so kali latum aphan ison sonni alam arjuna. Sarmar tong hai ma risomar tong hai po? Sarmar si hai. Atum ke risomar atum ke sarmar tong hai ma risomar tong hai? Risomar atum hai dat po ya. Risomar tong hai. Na risomar atum ke bol ta tur thek tang dei bonta. Chin dalo ya. Ha? Thek tang dei ala ahok pen alam abang ke ladak risomar atum ke risomar atum thek tang dei pu yan abang lo. Ladak la do. Corner, corner. Komat lo kehai po? Risomar ma sarmar lo kehai? Sarmar si hai. Achi velo seta sarmar si hai do. Osomar atum anta. Sarmar atum thek soisai pu aphan lo he. Amatsi sarmar atum si ladak risomar teng tung teng tung dolang latum kethek kethek keding angmum keding dolang risomar atum si ke keding lo di. Risomar atum si hai ya thek. Oh, sarmar atum si hai tang. Sarmar atum kethek. Sarmar atum ke rem. Ladak inut ta. Oh, yang dari risomar nang merikos. Ladak la thek la. Risomar atum le pahai lo. Sarmar si hai di. Risomar atum lo. Lata sarmar si hai pusi kepu. Amatsi sarmar atum si hai di aji nana. Anta kethek ke. Hei, hei. Kethek pame pame. Hei. Atum saidelo la anta. Chiklang lang velang chon. Chiklang lang velang lata inut bol pathu thektik abang lo anta sarmar atum hai ne risomar atum hai ne di. Ningve pini abang ke sarmar atum si hai di aji. Sarmar atum si hai di aji. Lapu ilitum theklonglo. Jo non lapu nat bol pathu bomlo ke sarmar pen. Sarmar pen risomar si pathu bomlo. Ladak kangni atum ake-ong pidolo. Audience atum kelang nanglang dun kevang atum ta dopik lang ho lapu nat nang nangjeng rong ilitum theklong. Sarmar pen risomar bol pathu pini kelang kachethor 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 arong kedo so kali. Lasi ilitum kadokave ra lang kapenang si atum aphan kadokave aphan nangpaklanglo. Non iphong ke ante sarmar pen risomar atum ke sarmar si hai pusi kipu atum ke-onglo non ladak nimsopi mara hamphang do latum aphan ison sonni alam arjuna. Latum kopi alam tong pu ne, sarmar tong hai ne, risomar tong hai ne. La inut okorjang banghini bangkethom do. Ladak arju tharji ta mepikpik lang. Lapen kelang ta kangnek ta ingnek silo le dai dai. Sarmar tong hai ne, risomar tong hai ne di. Risomar atum si pahai po, latum ke sarmar aphan pahai aning hang he, risomar aphan si pahai aning hang tang. Ako sarpimar atum aphan pa-arju sina, la kangnek ta thek chitlo, arje ta me chitlo, sarmar tong hai ne, risomar tong hai ne di. La sarpimar atum ke sarmar si pahai kangtung da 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 pinan do da mati di. Apinan ada bol pathudun saidelo ke amatsi latum ke sarmar si pahai aning hanglo. Lasi pini bol pathu ako lang pusi nang lapu nat Laso oso aphan arju sinang, sarmar ma risomar lo hai po. Ha? Lake risomar lang mo, pa risomar abang, basi risomar atum si hai pusi kipu latum ke. Ladak sarmar angbong pen. Sarmar angbong pen, kemane? Pini do, inut do ladak, kethek muchot, kiri muchot do. Labangso rong along lake rong ta rong asar lo, lapen pupu ta lake osomar kebi thi along ta chimidun thekpik, alangphan choro meme ke lahenlo. Pini labangso bol pathu along anta alang ta isi arpu dolo, lasi alangphan ta bilang tung ke risomar dong phai bang tung ma sarmar dong phai bang tung ma penang. Lake nemethang ta sarmar aphan pinak pusi. Sarmar le hai asonte pulo. Sarmar si hai. Timo pen ne pathu ite ke ne nat ke bol vangve pin. Non chinine detlo. Oh, bol pathu ta kethekpik abang la Ronaldo ta tanong ke phodunde lang la along ke. Lasi pini bol pathu kelang atum dopik lang tha. Lapu atum anta kelang atum saidelo. Si bol pathu result sarmar tong hai ne, risomar tong hai ne mo. Kepathu tangte le atum lang non nangkok ke sarmar ta rem-etlo, risomar ta rem-etlo, lapu pu team ni atum ta rem-etlo pulo tangte draw lang ko aphanlo. Si non alomso aphi, ako itum langthu nang ma tong hai ne. Pini bol pathu sarmar pen risomar bol pathu ke sarmar atum haidetlo, sarmar atum ingtang muchot masi si kehai anong-e, lapen kerem anong-e, kepajirji aphan tame, non hang na. Vangbomlo non. Pajirji atum abang ke avedetlo. Si nehin pensi pajirdetpo. Aphrangsi pajirji, kerem atum aphan pajir nang. Nong-e kepajirji aphan ta bitan lo, otan lo. Nong-e pajirji aphan ke non kerem atum pen le chengpo nang. Kerem na nong-e pajirji aphan abang ke Jari Ronghang alangli pen le pajir nang. Kerem atum. Oh. Kerem anong-e lo. Yo, oi, nong-e lo. Adun thu ke kehai nong-e. Pajirthu nang, kehai nong-e pajirponji aphan. Oh, Dorsing Ronghang. Alang pajir nang kehai atum. Kehai nong-e pajirpon nang. Oh, kehai nong-e lo. Lahei la kehai nong-e lo. Si kehai nong-e, sarmar atum a-team lo, lake ketheknei atum lo. Si kehai nong-e lo tan lo. Ante pini abol pathu ke lapu-an lo. Sarmar atum goal thom pen haidetlo, risomar atum ke goal lo chitudun-edetlo, lahenlo, result ke lapu-an le pini abol pathu abang ke ington ingkok nang, kardom.